La partie est terminée. Suis-le. Ok, je vais l'attraper. Vite, vite, accélère. Faut pas perdre de vue, accélère. Oh zut, les flics. Bonjour mon ami. Comment ça va? T'es en vacances ou quoi? Dans l'île de Beauté. Ouais. Tu es un sacré vieillard. Tu mérites quand même ces vacances. Ok. Bye. À la prochaine. Ce projet de grande envergure permettra la création de 5000 emplois pour les régions du Sud dans le domaine agricole. Pour ce qui est de la situation sécuritaire, le corps d'un jeune étudiant tué par balle a été retrouvé hier soir dans un ravin par les services de sécurité. Selon les témoignages recueillis sur place auprès de personnes ayant requis l'anonymat, il semblerait que le jeune ait été victime d'un règlement de compte de bandes rivales pour la distribution et la vente de drogue dans tous les quartiers de la ville. Enfin, pour terminer, une note de gaieté, puisque le match opposant l'Algérie à l'Égypte s'est soldé par le score sans appel de 3 buts à 1 en faveur de notre équipe nationale. Nous lui souhaitons donc une bonne chance pour la phase retour. Eh, les filles, nous vous souhaitons de passer préparez-vous. À demain. Tamsalt ur tt-nefhim ara. Kulci yuɣal d amennuɣ. Kidnapping. Timenɣiwt. La police. Ur nebni ara akka ad teḍru. Le trafic de drogue yuɣal yettmenṭar deg iberdan. Nekk akked leḥbab-iw nufa-d iman-nneɣ neḥṣel di temsalt-agi. Nxeddem ayen imu nezmer akken i ɣ-d-nerr ttar. Tuɣal ddunit-nneɣ d taberkant. Bonjour, monsieur Diaz. Bonjour. Bonjour, monsieur le commissaire. Oui, j'arrive, je suis en route. Merci. Ass-agi tewwḍeḍ-d qbel lawan a lkumisar. D axeddim i d-yennan akka. Teẓriḍ neɣ ala? Ouais, tesɛiḍ lḥeqq. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, igerrez mliḥ uxeddim la txeddmeḍ. Ur ilaq ara ad tettuḍ kra n temsalin i uxeddim. Kra n temsalin n uxeddim? Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ, axeddim la txeddmeḍ ur ifaz ara akken iwulem lḥal. Aṭas ur k-ifaqen a l'inspecteur. Ah bon? Mazal wigad i yi-ifaqen? Oui. Ayen akk i txedmeḍ, llan wigad i k-id-iwalan. Eh oui, nekk i iɣilen kullec ileḥḥu akken ilaq lḥal. Qrib. Di lgrup-nneɣ, ma yella kra yiwen faqen-as, ad t-nneɣ. Akken ad nhenni a l'inspecteur. repérer. Ouais, je sais. Ils sont des amis. Ils sont avec nous. Je peux conduire. Ayen yeɛnan les preuves, ula d nekk sɛiɣ d acu ara k-d-iniɣ. Win yenɣan xuya, ẓriɣ-t d anwa, u yerna sɛiɣ les preuves. Mačči win d-ilsan deg wudem-ik, ad s-tmudeḍ ul-ik, ad tḥesbeḍ d lɛebd lɛali. Ma yuɣal-d wussan-ik, ɛqel leḥbab-ik, win yelhan win n diri. Mačči win d-ilsan deg wudem-ik, ad s-tmudeḍ ul-ik. Allô? Mselxir a l'inspecteur. Ad k-d-sawaleɣ si lbiru-iw. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ neẓra wi yenɣan xuya-k. Yerna nesɛa les preuves. Oh, sûr? D anwa akka, ih? D win mukud nxeddem, nɣil-it am nekni, d lkumisir a l'inspecteur. Rǧu, ih. Aql-iyi-n d abrid ar ɣur-k. Rǧu, rǧu, wagi d-ikecmen, tura ad d-uɣaleɣ. Ɣur-k ihi, ḥader iman-ik. Ilaq ad t-nneɣ di lprogram i yella wannect-agi. Ma yella yemmut, ilaq ula d wiyaḍ ad ddun yid-s. Ihi ma yella akka, lprogram ad ibeddel. Ih, yella waya. Ad tala. Kellxeḍ-iyi! Ur bniɣ ara ad teḍru akka. Ay d-tiniḍ anda yella mmi, neɣ tura ad temmteḍ. S leɛqel, kumisar, s leɛqel. Mmi-k fi xir i yella. Bɣiɣ ad ẓreɣ anda yella mmi, neɣ tura ad k-nɣeɣ. Ini-d, neɣ tura ad temmteḍ. D'accord. Mmi-k atan deg uxxam azeggaɣ. Ẓriɣ tessneḍ-t. D acu? Ilaq ad truḥeḍ s lemɣawla, uqbel ad ifat lḥal. Ad tt-txellṣeḍ ɣlayet. ttḥerrik ara a mmi. Azul a Monsieur Ilyas. A lxir ay aḥbib. D acu yellan? Ah, ulac acu yellan. D aɣli i d-ɣliɣ seg umeṭreḥ. Amek, kra ujdid? Kulci normal. Tzemreḍ ad twaliḍ sselɛa. Meqbel ad nuɣal ar transfert. Va bene la marchandise, signor. Muqel-d a mmi, baba-k ataya daki. Ur ttḥerrik ara a mmi. Ad ḥebseɣ qbel la bombe-agi. C'est bon, tu transfères. D kečč i d lbanki-nni, neɣ ala? Ih, nekk i d lbanki. I tura ad textareḍ, i d-tmuddeḍ lkuḍ, neɣ tura ad k-nɣeɣ? Wi d-inan i tneqḍ ara, après ma ak-d-fkeɣ lkod. Nekk ur sɛiɣ lweqt ad hedreɣ. Sɛiɣ mi ad t-id-ṣufiɣ. Ur ẓriɣ ara d acu i d-tḥekkuḍ akka. Même nekk sɛiɣ tawacult ad tt-id-ṣufiɣ. Ok, i d-tefkeḍ lkod, ulac d acu ad k-xedmeɣ. C'est promis. Ad ttṛaǧuɣ ad ikfu le transfert i wakken ad k-fkeɣ lkod. Wexxer akka. Xemmeɣ-as avirus, ad s-tekkiḍ i uwekki, kullec ad iruḥ.